Salba romwi natural farming khlai rwjakmani panda tini paithak. Tini o pandani bisingtwi swrwngwi tongnai eba kheba training khainairokno kaisa certificate bo bakjakha, abo bai baksa buphang bwchwlwi rokbo borokno yapharjakha Belbari KVK ni bwkhaktwi. Paithago aroni natural farming swrwngnai tei phwrwngnai habanokrokni ojamarok o panda khlaijakma rokno twinai kok saka chini mangpili o khwnanai di borok koktwi borok tamo sai khwnarkha o mangpili ni bisingtwi. Bai norok tabuk o jaga o je swrwngwi tongmani natural farming bahai ma tongkha tei norok je phwrwngmani norok no orono hoite norok bahai ma da mankha? Belai no hambai chini bukhukno, chwngno omo hai kok swngmani bagwi nai. Chwng oro 5 din romwi no chwng training khailaikha. Hwnkhe belai no kaham chini bagwi eba khe chini mwkhwtwng khainai farmer rokni bagwi nai chwng belai no kaham swrwngkha. Tamokhe chini sir chwng chwngno khlai practical khlai phunukha. Hwnkhe chwng nijibo sai mankha. Karon tamo hinwi mano chwng field o thangkhe to chwng borokno samung khairina nangnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng practical bo chwng khlai naikha. Tei chwng sibo swrwngkha. Aboni bagwino belai no chini sir chwngno bo hambai ma yapharo. Tei chini Belbari ni agri ni sir chwng tei chini KVK ni madam sir chwng borokno bo belai no hambai. Chwngno kaham khe phwrwngmani bagwi nai. Chwngbo omo hai kheno chwng jeta o jaga practical khaio, obo hai kheno chwng chini farmer rokno thangwi chwng field o thangwi chwng samung ma khainai. Aboni bagwino chwng belai belai no hambai ma yapharo, tei chini joto krishi sokhi rokno bo belai no hambai, borok mane kosto khlainai swrwnglai tongmani bagwi nai, chwng kaham kheno swrwnglai mankha, omo haino chwng bo kha khaio, jotono chini bukhuk chwng chwng krishi sokhi rok, borok bo kaham no swrwngwi mankha na, aboni bagwi belai no chini sir chwngno ma'am chwngno hambai yapharo. Tini ni salo paithak kaisa pandani bisingtwi norokno dal bidal manwi yapharjakmani nukha ang sak baithang. Tamo tamo rok yapharjakha? Kaisa chwngno yapharmani hwnkha khe chini certificate yapharkha, hwnkhe mwkhwtwng bwchwlwi, abono yapharkha, hwnkhe tei kaisa mwkhwtwng kaijaknai jephuru chwng to thangwi nai mwkhwtwng khainai, aboni bagwi jeta cycle mwkhwtwng line sowi nai kaijaknai amtwi hai a manwino chwngno yapharwi rikha. O panda o je nukha norok bwrwi rokno simi, bwrwi rok wngkha swkangni simi no sajago je phan gwnang. Tei norok tabuk amchaio je farmer khainai rokno naikolnani sep rijakha. Norok bo bahai ma tongkha? Oh, abo hwnkhe mane tamo hwnwi sanai, chwng sak sak bo bachai mankha, confident wngo. Ang sak sakno confident khaio, tamo hwnwi hwnkhe karon chwng chwla rokni kamai bai chwng jorao agi chai phaimani tongo. Phiya ba tabuk hwnkha khe chwla bai bwrwi bai ekhi soman, soman tontro. Aboni bagwi no chwng bwrwi rok bo kom ya. Tangwi hwnwi mano chwng sak sakno nukhungo cholirwi mano, chini bwsai bwsa jephuru chukya wngwi tongwi mano, a jorao chwng bwrwi rok bo chwng bachai mano, nijini yakung bai bachanani bagwi phan mano omo hai khe. Aboni bagwi chwng nukhungo bo chubajakha, chwng sak sakni bo belai no kaham wngkha, aboni bagwi ang belai no hambai yapharo. Hasteni farmer khainai lukurokno bo bahai kok kwcharna muchung norokni bwkhaktwi? Ang lukurokno kok kwcharna muchungma hwnkhe omo hai, chwng bwrwi rok ni phano chwng kom ya, chwng kom ta uansukdi, tamo hwnkhe ang khe chwng bo chwla rok hai kheno chwng ekmatro chwng borok bai sudu phano simi se chwng kom wngwi mano, phiya budi brain joto jaga chwng soman baksa, aboni bagwi nai chwng kom hwnwi ta uansukdi, chwng sak sak bachai mano, chwng chwla rokno, chwla rok nukhung rak rima haino bwrwi rok bo nukhungni yaphang se, aboni bagwi nai bwrwi rok bo sak sakno phan khlaiwi nukhungo bwsa bwtwi o bwsai bwsano joto jaga chubai mano. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang khe Belbari block ni, ani para hwnkhe Sasiram para, tei ani bumung hwnkha khe Dukmali Debbarma. प्रोग्राम था। इस प्रोग्राम में हम लोग उन लोग को नेचुरल फार्मिंग का ऊपर ट्रेनिंग दिया। जो कृषि सखी है हमारा जो वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट का, इन लोग को हम लोग उन लोग को हर मतलब स्किल डेवलपमेंट का ऊपर स्पेशली फोकस दिया, जो कैसे जो नेचुरल फार्मिंग का प्रोडक्ट है वो कैसे तैयार करते हैं, उसको हम लोग कैसे, इसके बाद इन लोग जब जो फार्मर्स को जो ट्रेनिंग देगा, मतलब इन लोग को हम लोग master trainer develop किया। इन लोग फिर जाके कि जो फार्मर्स है, ये फार्मर्स को जाके इन लोग ट्रेनिंग देगा। तो इन लोग को हम लोग स्किल, मतलब स्पेशली हम लोग स्किल का ऊपर नज़र दिया। तो इन लोग को कैसे प्रोडक्ट बहुत लो कॉस्ट में घर में कैसे बना सकता है, ये हम लोग इन लोग को सिखाया। अच्छा सर, और कुछ बोलोगे सर? हाँ, इसका साथ एक्चुअली हम लोग कृषि सखी को भी हम लोग आईसीएआर आईआरआई से वेजिटेबल सीड आया है, जो खरीफ सीजन के लिए एंड नेक्स्ट रबी सीजन के लिए, वो हम लोग दिया है। इसके साथ हम लोग एक व्हील हो मशीन है, जो स्पेशली जो वीड होता है, जैसे सब्जी में और राइस में जो वीड होता है, जो मतलब उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो बंगाली में हम लोग अगाछा बोलते हैं, हाँ। हिंदी में, जो, तो उसको एक्चुअली कंट्रोल करने के लिए हम लोग एक मशीन दिया है। तो इसमें उन लोग को क्या होगा, केमिकल जो हर्बिसाइड है उसको तो यूटिलाइज नहीं करना पड़ेगा, लेबर भी कम यूज़ करना पड़ेगा वीड को कंट्रोल करने के लिए, और साथ में साथ वेजिटेबल सीड भी दिया है जो नेचुरल फार्मिंग में इन लोग को करने के लिए। लोगों को क्या मैसेज देना चाहती हो सर? तो लोगों का हमारा यही मैसेज है, जो हम लोग का जो कृषि सखी जो ट्रेन हुआ है, तो इन लोग जब फील्ड में जाएगा आप लोग को साथ, तो इन लोग का साथ आप लोग हेल्प कीजिए, जो नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा जो त्रिपुरा स्टेट को full natural farming को करने के लिए और देश को विकसित भारत को आगे बढ़ाने के लिए जो हमारा जो प्रयास है, इस प्रयास में आप लोग योगदान दीजिए और कृषि विज्ञान केंद्रों में भी आप लोग आइए, आके जो भी है नेचुरल फार्मिंग छोड़ के भी बहुत सारा हम लोग प्रोग्राम आप लोग के लिए है, तो आप लोग हमारा साथ जुड़ा रहिए, तो हम लोग भी आप लोग को भी बहुत सर्विस दे सकते हैं। Thank you sir. मेरा नाम डॉक्टर नागराज MC, working as a subject matter specialist at ICAR Krishi Vigyan Kendra, West Tripura. We have conducted 5 days training program on natural farming. We have conducted several theoretical portion and practical portion, where we covered specially in theoretical aspect with respect to preparation of different component of natural farming we have prepared. So all the Krishi Sakhis from different block of West Tripura, from their feedback we came to know they have learned around all the practical aspect related to preparation of different astras and component. I think these Krishi Sakhis, they will promote natural farming in West Tripura district for betterment of nation. Thank you. Thank you, sir.